Filipi a ngan pakhatnak a hme pahlei riat in pakul le pakhatnak tiang kha si lai. Paul nih hin Filipi khua mi Khrihfabu sin ca a rak kuat tikah hin ai tinhmi cu a cakuat i ai tinhmi a pakhatnak cu Khrihfabu sin i lawmhnak biachim kha si. An Khrihfabu sin lawmhnak biachim a si zei ruang dah lawmhnak bia chim a ti si ahcun Khrihfabu a rak dirh ka in Paul a rianṭuannak kip ah hin thlacamnak le peknak in a lam kip in Khrihfabu nih hin Paul mithiang Paul hi an rak dirpi. Cucaah atu ca a rak kuat hna ah hin mi pawl hi thonginn chungah thong a rak tla i Rom cozah kut ah a rak phan i minung lei hoih cun ruahchannak um lo dirhmun bantukin a rak dir lio caan a si. E a cakuat i a ngan palinak in ah khan cun a thi lainak kong tiang khan a rak langhter cang i Khrih ca i temhinnak kong a phunphun tiang zong khan hi cauk in a rak langhter. I Filipi cauk hi thank you note an ti. Thank you timi kai lawm timi ca rak kuatnak a si. Cu ahcun Paul nih hin a duhnak bik ti amah duhnak bik honest expectation ti maw keimah kai ruahchan bik mi le ka nunnak ah hin si kho seh ti ka duh bik mi timi a rak langhter mi te kha pahnih thum te a um i cucu tuchun ah hin kan rak zoh ṭi lai i zumtu pakhat cio kan nun ah siseh cun Pathian rian ai ot mi ai ot cuahmah mi ai ot lai mi Pathian sal le hna lungput zongah hin hi lungput te hi cawn awk ah tlak ngai ngai mi a si ti kha ka hmuh i ka ruah caah tuchun ah hin hi thawngṭha hi kan i hrawm ṭi hna lai ti kha kai rak i thimnak a si. Paul nih a me riannak ah khan ka zeihmanh a poi lo, a poi in ka chia lo, ti a cung cu a ruang cu makha bia kha zeihmanh poi lo timi kha a um khomi a si lo mah tein a cunglei a rami cu thong ah Khrih thawngṭha ruangah khan thong a tla pakhat Khrih thawngṭha ruangah thong a tla a pahnihnak ah amah ralchanh in thawngṭha deuh in Paul cawnpiaknak hi a hmaan lo Paul hi lamkaltu a si lo Paul cu Jesuh Khrih nih a thlahmi a si lo tiin Paul ralchanhtu tampi nih Paul kha an rak doh. A thawngṭha chimmi kha an rak kalh. Amah pumpak an rak doh. Amah pumpak kha cozah nih thong an thlak. Kha dirhmun a dir caah khan hiti dirhmun i ka dirmi hi ka zeihmanh a poi lo tinak a si. Khrih thawngṭha ruang i mi nih an ka dohmi, Khrih thawngṭha ruang i thong ah an ka thlakmi, Khrih thawngṭha ruang i soiselnak ka tonmi hi ka zei dah hmanh thak lo. Ka zeihmanh a poi lo. Biachia in ka ti zongah ka zei a poi lo. Biaṭha in an ka ti zongah ka zei a poi lo. A ti. Amah i a dirhmun le si atu ca a kuat lio i thong a tlakmi dirhmun i a dirmi ah khan ka zeite hmanh hi a poi lo i thinnaunak zeihmanh ka ngei lo. Khrih nih zeicah dah a ka auh i zei rian dah a ka khinh timi hi fel tein keimah le keimah kai hngalh caah hin minung nih zeiti hmanh in ka ti hna sehlaw minung nih thong zong ka thla ko hna sehlaw a that hmanh ka that hna sehlaw ka tuah dingmi le ka dirhmun le ka sining hi keimah le keimah ṭha te kai hngalh caah hin ka zeite hmanh a poi lo te Paul nih a zeihmanh poi lonak hi thil dang ruang a si lo thil dang kong si lo Khrih thawngṭha ruang i harsatnak a rak tonmi le Khrih thawngṭha ruang i thonginn i a rak tlakmi le Khrih thawngṭha ruang i mi hrokhrol lamkaltu zong a si lomi tiah mi nih an rak soiselnak kong kha a thinnaunak le a ngaihchiatnak ah ai hman lo. Ha pakhat na mu. A pahnihnak ah ai ruahchanmi te hme hei kuanak a langhter i cu ai ruahchanmi cu atu ka dirhmun zong hin Pathian nih a herh a ti a si ahcun thongthlaknak zong hin a ka luatter kho lai. Ka dirhmun a chia tiah ka ruahmi hmun hin a ka luatter khotu cu amah Pathian a si ko ti kha Paul nih fel tein a hngalh. Tunia u le nau zumtu kan nun ah hin taksa i kan dam lonak um, chaw le va hawi kan tluh lonak a um. Cun Pathian rian kan ṭuannak zongah hin kan bia kan hla a thlum al lonak te a tampi. Mi nih a kan thlanglamh deuhdeuh maw, mi nih zei ah kan rel deuh lo ti pungsan in kan i ruah caan zong hi a um lai. Asinain kanmah le Khrih kan i pehtlaihnak ah khan i phuhrunnak kan ngeih lo i Ka rian ṭuan dingmi zeidah a si i zei ruang dah Pathian nih a rian a ka fial timi kan i hngalhfian a si ahcun mi nih zeiti a kan hmuh a kan ceihnak kong ah hin kan thin nau ve ding ning pakhat hmanh a um lo. Mi nih zeitindah kan ti timi le mi nih zeitindah kan chia khuazei dah kan chia Khrihfabu nih khuazei dah kan chia zeidah kan vor zeidah kan namneh timi kong ah hin kan lung a dongh lonak ding caah cun zei rian dah ka ṭuan i hi rian ho dah ka fial i hi dirhmun i zei ruang dah ka phak ti kan i hngalh fian tu hi a rak biapi mi si. Thong ah tla zei ruang dah thong ka tlak ti ai hngalh. Mi nih kutdong in an sawh zei ruang dah mi nih kutdong in an ka sawh ti ai hngalh. Harsatnak a tong zei ruang dah harsatnak a tong ti kha ai hngalh caah kha a tonmi le a covo ah khan a zeihmanh a poi lo i a mithmai a bit lonak seh. Pathian min thong sunparnak co ko seh. Ni na hin chim duhmi cu caan tampi a kan fiang ruangah mi nih a kan thangchiat i kan ningcan lo ruangah kan i ningcan lo ruangah fahnak kan ton a si ahcun cucu ningzah awk a si hnga. Asinain kanmah le Khrih ah kan i pehtlaih ning a hmaan i kanmah nih kan rian hi zeidah kan tuah ti kan i hngalh ko bu te i mi cung i mi nih a min a kan sawngmi le mi nih a kan huat le mi nih phundang a kan ruahmi cu zeihmanh poi ding a si lo timi kha hika Paul nunnak ah hin van langhter ka duh. E tikah anih cu Paul hi a duh bikmi a langhtermi khan zoh hmanh anih kha thong ah tla dotu raltu tampi a ngei. Asinain Paul a duh biknak le Paul i saduhthah ngan bik a ngeihmi hi thonginn luatnak ai tel lo. Efesa pawl Khrihfabu sinah thlacam a cah zongah khan Efesa ngan paruknak a me hleikua pakulnak kan rel tikah Efesa khua ummi Khrihfabu sinah khan thlacam a cah. Thla thlacam a cah zongah khan thonginn in a luatnak hnga ding caah le cikcin phoih a sinak ding caah a cah lo. Thlacam a cahmi cu thawngṭha keimah hmangin Khrih thawngṭha karh khawhnak ding caah ti tu thlacam a cah. Cucaah hin a van langhter a hme pakulnak ah kei ka duh bikmi le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian lim ka rian hi i lim seh ti kha a si. Zei rian dah a lim seh ti a duh? Paul nih a duh bikmi cu ka rian kha i lim seh ti a duh. Ka thih hlan ah hin ka nunnak khawh dawh hlan ah hin ka rian hi lim ta ding ti ka duh. Zei rian? Unau hna tu ah hin zeidah tuah ta ding ti na duh bik? Asilole hmaikum tukum thong hnih le kum 20 le kum ruk hi Hakha zaangtak kum si lai ti na cu kan thi lai ti si zeidah kan tuah ta hmasa bik hnga? A cucu tel tuah ta manh lo in kha tel tuah ta manh lo cun ka thi siarem lai lo tiah lai phuah cuahmah awk khin zeidah kan thi siarem lo nak ding caah a kan tiamtu Paul nih ka duhnak ngan bik le si ko seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si zungzal. Cucu Paul nih hin a saduhthahnak ngan bik le a thlacamnak ngan bik cu a rian tlamtlinh ding kha a si. Cu tlamtlinh awkah a duhmi a rian cu zeidang rian a si lo. Letama rian a si lo, sipuai rian a si lo, thil dang rian a si lo. Jesuh Khrih kong khamhnak thawng ka chimmi rian a si. Khrih khamhnak thawngṭha chim rian hi ka lim dih phot, ka chim khawh phot a si ahcun ka nunnak thamtham cu zeihmanh a poi lo ti tiang a rak ti. Lamkaltu a ngan pakulnak a hme 24 nak kan rel a si ahcun voikhat cu Paul kha Jerusalem ah kal aa tim. Profet pa nih kal hlah, na kal a si ahcun an in tlaih lai, an in thah lai tiah Paul kha a ti. A taisawm kha a lak a ṭem i an in ṭem lai i thong an in thlah lai tiah a rak chim. Cu tikah Paul nih cun a lehmi cu Jerusalem ah ka kal lai i an ka tlaih lai, a thah zong ka thah lai. A poi lo. Thawngṭha ka chim khawh, Pathian nih a kan khamhnak Khrih kong thawngṭha ka chim khawh, ka phuan khawh ko a si ahcun keimah nunnak thamtham cu zeidah poi? Cucaah Paul nih hin a nunnak ah hin si kho seh ti a duh bikmi a nunnak thaw a dih hlan tiang i a dih hlan chung siaherhnak a ngeih bikmi cu thil dang a si lo. Khrih nih a rak khitmi Damascus hauka i rian a rak pekmi khamhnak thawngṭha vawlei phakter hi mipi sin i chim khawh hi Paul nih a rian ngan bik ah rak ruahmi si. Cucu lim ta kha a saduhthah bikmi a si. Cucaah cun dawkaw keimah pawl cu thong ah an ka thlak i cikci le an ka hren. Keimah cu thonginn an ka thlak nain ka aupimi thawngṭha cu cikci nih a hreng kho lo ti kha. Cucaah cun Paul nih hin a saduhthahnak ngan bikmi cu thawngṭha mi nih an theih khawhnak ding chimmi a si. Cu thawngṭha mi nih an theih khawhnak ding a si phot ahcun amah nunnak a thih zong kha poi ah a chia lo. A pahnihnak, a pakhatnak. A pahnihnak ahcun thawngṭha a chim khawhnak ding a si phot ahcun khuazei hmun i a um zong kha poi a chia lo. Thonginn i a um zong kha poi a chia lo. Thonginn i a um zong ah khan a leng ka umnak in thonginn ah hin thawngṭha ka chim khawh deuhnak ding a si ahcun a ṭha chinchin. Cucaah Efesa cakuat, Filipi cakuat na rel a si ahcun Paul hi thonginn i a umnak ruangah a lungre a thei lo, a ngaih zong a chia lo. Rom cozah thonginn hngaktu le ralbawi pawl le rawlchuang pawl sinah thawngṭha ka chim kho ti tu in a di a riam. A thawngṭha karhnak ding caah thonginn ah hin Pathian nih a chiah ti kha Paul nih fiang tein ai hngalh caah a zeihmanh a poi lonak le a ning a zah lonak le a ngaih zong a chiat lonak a si. Cucaah cun nihin ah zumtu kan nih zong hi vawlei ah Pathian nih a kan khinhmi rian cio kan ṭuan tikah hin kan rian i lim seh ti hi kan saduhthah bik si selaw cu kan i lim dingmi kan rian ah cun zei khi dah a si? NGO nih project an ngeih tikah an project lim kha an rian ngan bik si. Khualtlawng dingmi nih khualtlawn nih an ngeih tikah an khualtlawnnak hmun an phak kha an rak kiah kha an rian ngan bik an i tinhmi si. Nang le kei kan rian ngan bik le rian a kan petu pa nih a kan fial hnawhchan bik cu khamhnak thawngṭha mi nih an theihnak ding caah a si. Cu khamhnak thawngṭha mi nih an theihnak ding caah cun a herh ahcun thonginn i kan um ah thonginn ah mi nih an theih ding a si ahcun thonginn zong ah Bawipa nih a herh ahcun kan kuat lai. Siangpahrang hmaika ah kan dir ding i siangpahrang theih a herh ahcun a herh ahcun siangpahrang sin zong ah Pathian nih a kan kuat lai. Ai tinhmi kha kanmah comfortable, kanmah kan diriamhnak si loin amah diriamhnak ding caah kan hmangtu Pathian a si. Cucu Paul nih khan mah kha fiang tein a hngalh caah kei ka duhnak bik le ka nun ah hin si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi tlamtling kho ding ti hi a si zungzal. Cu tlamtlinh kho ning timi a rian ahcun thil dang a si lo. A cung i a me hlei rian hlei a langhtermi Khrih kong thawngṭha chimnak rian a si. Cu Khrih kong thawngṭha chimnak rian ahcun a herh ahcun siangpahrang hmai ah, a herh ahcun thonginn ah, a herh ahcun a herh ningin nunnak pek tiang a va si zongah khan kei ka duhmi cu mah kha a si ko. A rian ṭuanmi le lim dingmi saduhthahmi fel tuk in a ngeih caah khan a thawngṭha chim khawhnak ding le thawngṭha karhnak ding a si phot ahcun amah pumpak a chungkhar an dirhmun le an umnak kong ah khan a poi ah a chia ti lo tinak a si. Ka chim duhnak nan theithiam bak thei lo. Nan theithiam lo cu nan turu bak tinak a si. E cuta cun Paul nih ai tinhmi cu amah um a nuamhnak ding i khuar kha ai tim lo. Amah le chungkhar an seremnak ding kha ai thim lo. Amah pumpak thong in luatnak kha ai thim lo. A rian la tlamtlinhnak ding a si ahcun a rian tlamtlinhnak hmun paoh ahcun zei paoh ah hin ṭuan ko ning, zei paoh ah hin um ko ning, Khrih thawngṭha a karhnak ding a si ahcun a herh le a donghnak ahcun a thih hmanh thi ko ning ti tiang i a rak au ngamnak kha nihin zumtu kan nun ah cawn awk a tlak bak tiin ka hmuhmi thawngṭha hrawmh kan duhmi hna seh. Umtuning cu bawlung chuihmi nih bawlung an chuih tikah an teinak ding a si ahcun ṭaihsip pa zong kha bek ah a um ko hnga. An awnnak ding a si ahcun World Cup te pawl an chuih tikah club an chuih tikah an awnnak ding an teinak ding a si ahcun kei hmai kal peng a si cu ti si lo khan bek ah an tlum dih i mi nan kawl ti nak hnga lo khan bek ko hnga. An teinak ding a si ahcun kawl maw zong kha kawl chuah tak in khi mi khat dai kawl tiang kawl su dai ka tim ko hnga. Kei ka kawl maw peng ka si cu kei cu pek peng ka si cu ti theng si lo in teinak an hmuh khawhnak ding caah khan an nipia nih a chiahnak hma pawl khan an chuih ko. Cu bantukin Khrih kong thawngṭha a karhnak ding a si phot ahcun keimah ka siarem na rem lo, keimah ka hna tlak a tlak lo nakin a ka fialtu pa rian tlamtlinhnak ahcun kei cu kai lawm ko a timi zumtu kan si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Khrihfa upa ṭuan theng ah Pathian rian na tlamtlin ding si lo Bawipa na Khrihfa upa an ṭuanter lai e. Khrihfa upa ṭuan dingin nangmah Pathian a rian nih a hmuh lo a si ahcun hmunthur phiang ah maw asilole rawl chuang ah maw asilole a dangdang evangelist ah maw a phunphun in Khrih nih a kan tinhnak ah hin kanmah kan sia rem rem lo tinak in thawng karhzainak ca si maw ti hi Pathian nih zohter a kan duhmi kha si. Keimah ka zeihmanh a poi lo. Khrih kong thawngṭha chim a si paoh ahcun kei ka nunnak hmanh hi dih selaw a poi ka chia lo tiah Paul nih a rak tinak te kha a saduhthahnak ngan bik pakhatnak kha ka van chim. Atu a pahnihnak cu a saduhthahmi ngan bikmi cu a me pakulnak thiam a me pakulnak thiamthiam ah khan a si i hitin a ti. Atu thengte chinchin ah hin atu ah maw ka nun zongah ka thi zongah ralṭhatnak in kha i ka pum hrimhrim hin Khrih cu upat pek kha a si. I Mirang Baibal ahcun Christ will be magnified in my body. Magnified kan timi cu whether by life or death ka nun zongah ka thih zongah Jesuh Khrih kha ka pum hrimhrim hin magnify tuah ka duh. Magnify timi cu kan theih ka pungci cheh khi si ko. Pungci pungci ka cheh ka cheh ka si. Cucu pungci cheh timi cu hmanthlak a hme te kha mi nih ngan deuh an hmuh khawhnak ding caah zoom in cun pungci kan chehmi kha si. Thil me te kha zoom kan suai fiang takin Sihmanhsehlaw Microsoft in tahchunhnak ah Chin Yota le ti bantuk ah Chiang Mai an piah tawnmi khi hmaan bialu tein thil kha kan bi i facang hme te si lo le na lu cung i hrik te hna khi an hrik te khi la lo ti chia lo hmaan bialu kan bih hmanh a tampi ai chuah. Hrik te hna hi very dreadful creature an timi si. Hrik hi uico ti a si seh law na cik ngam lai lo. Ṭih a rak nung tuk. Ti na ve na rak ei lengmang mi khi a nem bang kha te na rak hmu lo ta si. Hrik khi dreadful creature timi si. Ṭih a nung tukmi thil nung ti pakhat ti si. A hmur te pawl hin let cei cui khi me hau te pawl rak ngei cem khi hrik khi. Ti nei te na he ei lengmang mi kha mi khi bit tak te man nu in bi law hrik khi. Na lu rak khah lo mi kha na maw lo. A hau khi rak tuk. A kum rua nih pe lo tuk si. A me tuk si ma kha. Ma kha man nu hrik kha fiang tuk in kan magnify kan a lakter bantuk khan Mihi ka pum ah hin ka thih zongah ka nun zongah hin ka duh bikmi cu ka pum nun ka nun hin ka pum hin Jesuh Khrih hi fiang tak in lang seh law ka pum i ka nun hin mi nih Khrih hi hmu hna seh ti ka duh bikmi si te. Pathian min thangṭhat ko seh. Thawngṭha chimnak thawng i Khrih nih thawngṭha an theih lawng kha si loin ka nun an ka zohnak hrimhrim hin mi nih Khrih muisam hmu hna seh ti ka duh bik ee. Thong a tlak lio ah hin thongtla pawl nih Paul an hmuh tikah thongcawng pawl nih Paul an hmuh tikah rilikam in lamkaltu a ngan 21 28 i timbaw ai leh hnu i meipung an to lio rul nih a cuk lio in an khua pawl nih an hmuh tikah Paul an hmuhnak ah khan a leader God Pathian hmete pakhat si ko lai hi. Pathian hmete pakhat a si men lai ti tiangin Paul mi nih an rak hmuhmi kha a saduhthah bak a si. Mi nih an ka hmuh tikah hin mit hmuh khawh lomi a ka khamhtu, mit hmuh khawh loin rian a ka fialtu Khrih kha keimah nunnak thawng hin mi nih fiang tein hmu hna seh ti ka duh ee. Ulana na nih na kan nun ah hin ahodah lang seh ti na duh? Lamei ala minta pa hai na lo hei ti bantuk mintami bak na si ko ti bantuk nak hin zultu nih kan duh deuh mi cu kan nun ah Khrih mui a lang ding hi Bawipa nih a kan duh piak mi si. Kan nun ah Khrih nun a lang ding hi a biapi bik mi si. Zeicahtiah a lang dingmi nunnak thlarau kan chungah kan pekmi hi hmuh khawh lomi thlarau kha mihi hmuh khawhmi taksa pum in ai lak ning kha Pathian nih a duhmi si. Cucaah Paul nih hin zei ka va ton zongah hin keimah cu ka va thih zongah ka va nun zongah thong ka va tlah zongah ka va rum zongah ka va sifah zongah ka duh bikmi cu mihi ka tuarmi ka pum hin nihin ni a lang khomi mi nih an hmuh khomi pum hin Khrih. Khrih mi kha lang seh. Ka mui ah hin zumui cuang hlah seh. Ka mui ah hin kuak mui cuang hlah seh. Ka mui ah hin damiah mui cuang lo e. A ka khamh i rian a ka fialtu Khrih mui tu cuang seh ti kha Paul i saduhthahnak ding a si. Cucu zumtu nangmah le keimah in hin kan saduhthah le kan thlacamnak zong hi si ve seh ti hi Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna a si. Ka duh bikmi cu kan nunnak hin hi ka pum hrimhrim hin Khrih mui hin lang seh. Khrih a fiang lomi nih khan keimah an ka zohnak hi Khrih fiang hna seh. Ka thawngṭha chimnak nih hin Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha mi nih thei hna seh law kan nun an ka hmuh bak ah hin Khrih hi fiang tein hmun hna seh ti hi ka duhnak bik a si. Cucu a nun hnawhchan bik si ko hlah. Cu a si khawhnak ding caah cun, cu ka duhnak a tlamtlin khawhnak ding caah cun, phundang in mi nih Khrih thawngṭha kha an thei i mi nih Khrih nun kha an hmuh khawhnak ding ah cun keimah cu a herh le thi ding, keimah cu a herh le thongtla ning, keimah cu a herh le siangpahrang hmai biaceihnak zong chuak ko ning, ka zeihmanh a poi lo ee tinak a si. Keimah zeiti ka va ummi nakin ka duh bikmi cu keimah va rum len le keimah chan saupi va nun len nakin ka duh bikmi cu ka ka in a chuakmi bia mi nih Khrih kong thawngṭha khamhnak thawngṭha thei hna seh law taksa in hmuh khawhmi ka pummi nih an ka hmuhnak ah hin Khrih mui kha fiang tein hmu hna seh ti hi ka duhmi a si ee. Cu ka duhnak cu a tin khawh ding a si ahhin cun kei cu ka thih zongah poi in ka chia lo. Cu ka duhnak a tlinnak ding a si ahhin cun thong ka tlak zongah a poi lo timi kha Paul nih Filipi khua ummi Khrihfabu sin i a saduhthahnak, a duhnak a rak langhternak hna kha a si i cucu nihin zumtu nangmah le keimah zong nih hin Khrihfabu chung i Pathian rian kan i ot tikah khi pulpit cung i ṭhumi pastor evangelist ti bantuk lawng kha si loin zumtu pakhat cio nih nubu rian ah mino rian ah CE ah kanmah le kan rianṭuannak cio ah hin Khrihfabu a damnak ding Khrih thawngṭha a karhnak ding a si ahcun kei hi pulpit cung i ka umnak in thawngṭha karh ding si um ning law a tang te ka ṭhut dodo nak in thawngṭha karhnak ding a si ahcun a tang ah ṭhu ko ning timi keimah ka ṭhut ma ka dir maw keimah ka thlalawh a tam na tam lo nak hin Pathian ram a kau i Khrihfabu damnak hi ka saduhthah ngan deuh a si timi lungput kan ngeih khawh ning khi Pathian nih a kan duhpiak mi si. Cu dirhmun ka to lo ahcun cu ka ka pah lo ahcun kan i nawng dih lai ti pungsan kha Khrihfabu a ṭih a nung tukmi Satan ral a si. Maka cu Khrih muisam langhternak in kanmah muisam langhter kan duh deuh ca si. Khrih pulpit cungah thawngthanhnak ah thawng chimnak ah Khrih mui mi nih hmuhnak in kanmah aw thei hna seh kanmah mui hmu hna seh ti kan duh deuh bia khi si. Cucaah cun kai va thih zongah keimah tham cu a poi lo. Ka aupi mi Khrih thawngṭha mi nih an theihnak ding a si ahcun mi nih an ka hmuh tikah mit hmuh lo Khrih kha fiang deuh in an hmuhnak ding a si ahcun keimah hi cu zei dirhmun ka dir zongah a poi lo dah kaw timi lungput te he meeting zong hin ṭhu hna usih law cu lungput te he Pathian hi thangṭhat hna usih law cu lungput te hin Khrihfabu le kanmah le kan ti khawh tawk rian ah hin rian i ot hna usih law kan nun ah kan Khrihfabu hmangin Pathian sunparnak a lang bak lai ti hi nihin ah thazaang pek aan duhmi hna a si. A donghnak ah pe pakul le pakhatnak ah cun cu bia a rat dih hnu ah khan dawk aw hihi bia nih a van zulhmi si cu. Zei a si? Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah nunnak hi Khrih, nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih i cu ka nunnak ruang i thil ṭha tam deuh a chuah ding a si ahcun zei khi nih kai ka thim hnga ka hngal deuh lo. Thihnak kong le nunnak kong ah hin Paul nih a rak buai lo hrimhrim. Zeicahtiah ka nun zongah Khrih ca, ka va thih zongah Khrih ca. Ka thi a si ahcun keimah ca a ṭha, Khrih sinah tuan a ṭha. Asinain ka nun rih a si ahcun nanmah ca a ṭha lai. Pathian zaangfahnak in nihin ah kan nung rih i nihin kan nun rihmi hi kanmah ca ṭhat ding ah si loin Khrih ca i a ṭha ding ah kan nung ti philh hna hlah usih. Kanmah caah thawk rih seh tiin kan nung lo. Pathian nih Khrihfabu chung a rian a kan khinh rih tikah hin i hlawk rih seh, lahkhah ei rih hna seh tinak a rian a kan khinh lo. Amah Khrih i hlawknak ding ca rian a kan khinh mi kan si. Cucu pei Khrih ca i nun kan rak ti lengmang mi kha. Kei ka ca nun hi for to be to live in Christ and to die in can. Kan hei ca i kan hei chim lengmang. Thawngṭha chimtu zong nih kan chim lengmang nain a sullam taktak a cung i kan rak rian lo ahcun a fiang lo cu. Cucaah cu a sullam taktak cu Khrih ca i nun timi cu nikum graduation ah khan kai ka rak chim cang i ka van pe ti lai lo i mirang holh in ka rak chim i holh theih lo nan ngei pa dih ko nan rak fiang ko i te. Atu cu Khrih ca i nun timi living for Christ kha si lo kha living for Christ timi Khrih ca i nun timi a chuah khawhnak ding caah khan atu i ka chimmi kha a si. Ka nun ko zongah hin nanmah ca i santlai dingah khan Pathian nih a ka zuai. Kan nung rih lai ta, kan ṭuan rih lai ta, kan chungkhar ta kan kal rih lai, pasal, nusal ti kha si loin kan ṭuan tengteng rih lai ta ti kha si loin Khrihfabu nih pek a herh rih cu Khrih nih a herh rih caah ka nung rih lai, ka ṭuan rih lai, ka nun rih mi, ka ṭuan rih mi hi Khrihfabu nih a ka herh caah Khrih nih a ka herh rih caah ka tum ka nung i ka ṭuan rih timi lungput te he hmai kan dor ding Bawipa nih a kan hmuh. Atu ṭam tan ah cun ceilak pui tuah ding law ti vuanci i cuhmi tenda a bawhmi bantuk khan Pathian rian ah Bawipa nih tel kan chiat mi kan si lo. Tutan ka ṭuan chungah hin zei dah hui tuah ding law. Ramai mah pa ka ṭuan chungah mah pa he thla ve tuah ding law. Chairman ka ṭuan chung te mah pa he tawng ve tuah ding law. Me ti biachimnak caan ngeih lio ah hin sawhchih ve tuah ding law. Hei ti bantuk lungput ngei ding ah me ti Bawipa nih a kan phakter mi si lo. Khrihfabu chungah biachimnak nawl a kan pek mi si lo. Amah Khrih muisam langhtertu dingah Khrih rian pehzulh te dingah nunnak rianṭuan khawhnak biachim khawhnak Bawipa nih a kan pek mi si. Cucaah a minung i ṭih le a minung a hmaizah kha si loin zeicahdah ka nun saksak ti tu hi theih a hau. Zeicahdah biakinn ka kai, zeicahdah ka nun, zeicahdah pulpit cung in bia ka chim ti hmanh i hngal ṭung lo i rak au ve sawh tu kha ningzak si. Kan rak fim lo tuk caah hin caan tampi ah hin meeting kan ṭhut tikah zeidah ka tuah ti kan thei lo. Khrihfabu chungah Khrihfa upa kan ṭuan tikah zei rian dah ka ṭuan ti kan i hngal lo. Pastor kan ṭuan tikah pastor zei rian dah ka ṭuan ti kan i hngalh tawn lonak hi a khatlei ahcun thlarau lei lawng si loin taksa lei hrimhrim ah hin kan thawh rak tuam a si. Cucaah cun ṭha tein ruat law zei ruang dah ka nun? Ka minung hawi tampi an thih cang ah zei ruang dah ka nun? Ka minung hawi keimah nak ṭha ṭha Pathian rian ṭuan kho lo an ti lo zei ruang dah Khrihfabu a chairman te ka ṭuan khawh, secretary te ka ṭuan khawh, zei ruang dah pastor te a ummi ka si khawh? Nangmah le na chungkhar hawknak ding ca si lo, an ko i rian an fialtu Khrih le a ram ca ṭuan ding ah Bawipa nih an nunter mi si. Cucaah for to me to live is Christ, to die is gain. Kei ka caah cun nun hi Khrih a si i thihnak zong hi hlawknak. Asinain cu pahnih karlak cun kai tenh. Keimah pumpak ca kai ruah a si ahcun Khrih sin va phak kha ka duh hringhran. Asinain ka nun rih a si ahcun nanmah caah Pathian nih sunparnak co ko seh. Ka ṭuan rih a si ahcun Khrihfabu caah, ka ṭuan rih a si ahcun Khrih le thawngṭha caah, ka dam rih a si ahcun Khrih le thawngṭha caah timi lungput he a tang rihmi kan nunnak hi hmang cio hna usih. Cucu Khrih caah nun timi a sullam a si. Cucaah si ko seh ti ka duh bikmi le ka saduhthah cu ka rian i lim ning ti a si pakhat te a si. Ka rian i lim ning ti a si. Cu rian limnak cu zei rian? Khrih kong thawngṭha chimnak. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha hi vawlei kip ah miphun kip sinah chim ning ti khi si. Cu thawngṭha ka chim khawhnak ding a si ahcun ka thih zongah, thong ka tlak zongah, zei dirhmun ka phak zongah hin a poi lo ti kha Paul i saduhthah a si a pakhatnak. Cucaah thlacam a cahmi rengreng kha ngai hmanh thonginn in ka luat nakhnga tiah thlacam a cah bal lo. Thonginn chung ka um pah bu zong in thawngṭha a karh nakhnga ti tu hi thlacam cahnak a si. A pahnihnak cu ka chimmi bia lawng khan si loin ka pum hrimhrim hin mah hi ka pum hrimhrim hin Khrih mui kha a lang i Khrih mui a cuan khawh nakhnga hi ka saduhthah bik a si ko. Cucaah hi ka pum hi ka thih ni zongah siseh, ka nun tik zong ka va nun rih zongah khan Khrih mui magnify te pungci ai chehnak ding Khrih mui a fiang lomi nih khan fiang tein Jesuh an hmuhnak ding a si ding ka duhmi a si ko. Cucaah keimah pumpak ca kai ruah ahcun thih hmanh ka ca a ṭhat hnga, asinain ka nun rihmi nanmah ca si ko tiah a rak ti bang hin zumtu pakhat cio kan duhnak ngan bik hi hi Khrih le a thawngṭha, Khrih thawngṭha karhzainak le kan nun ah Khrih muisam a langhnak ding hi kan thlacamnak le kan saduhthahnak cio siseh law a tang rihmi kan nun rihmi le mi kan holh khawh rihmi le post timi hmunhma te kan ngaih khawh rihmi hi zeizat dah ka hui khawh lai timi mah ca si loin Khrih ram kauhnak ding caah timi saduhthahnak he Pathian rian hi ut rih ko hna usih. Pathian nih kan mah nih kan i hui lai, kan mah ca ṭha lai ti kan i ruahmi nakin a ṭha bik kan ca theitu Pathian a si. A thawngṭha karhnak ding kha kan nih caah cun kan saduhthah ngan bik si hram ko seh. Khrih tette ṭha si ding i kan saduhthah ngan bik si zungzal ko seh. Kan dihlak ca Bawipa nih bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Lunglawmhnak kan.